Nikiandize TV nendingo kwaligania asentunda ya gatatu chinga kitagenda gusanga imeyomorobiri obwensakia obona mambia buna nakulirira ngari tukulirero ndobe tugusanga n'umugeni togaiga ase studio AMS ya mokoro sensemeria US na chikobaga kwira libagalia lya bene botumanyana kyakorokwa na inde abeka goteresera aso bwagari ekerenga kiaye kyogosira abasae nabeka kweneke bunango tumeka bale byabo ase okwegendereria kono mwanchumuliria gokwaligani bene na ndingo kwinyuria ngana bakwenda gutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. We're going to go sanga na integrate sena bayisimi ya 0792192834. Otumanyinga yukubwati morobeli korwa asimambia ya bono igaso asensemeri ya WhatsApp Ndizi TV News Digital tukwane naye maseye mokondo mwanchumuliria Tiangireli bageli galia bene kwaligania omugenito atumanyi na kiakoro kwa karibu sana. Mbiyamana se okongoli bageliga nande amalietane ngoro ku Solomon Omboto musinto gwongere kuruchinse amachakeroka linyali bali masaba. Okay. Abo kumanyumwa nchumoligereria nga ekyombengero toberto kororanga kegusira abasae asorongoro garwa gusi antobeto kwegwanga chingumanga nayo muteneneri wekyombeke kodende korata manyingo nga kige korokwa ndikuwa gechage tena ndekirenga kiaye nkerekeke mbiyamana seri swali elio ekyombeke korokwa myogenic talent search myogenic eyo anda virus amana myogenic myogenic ne lietarie science ke dia tumegete koeresa bune nkorera mato ewaka amanyinga obono ekyombeke gokerengete umusaye gosomo mumura gosomo nyaruka obwate talent era monyale era nyareko etara rokana ose etara letu asembeo elinde abantu bense bonse bayarole bono ekyombeke geito tokocha twatara account chonsi picha chese to ya Kenya twa rete platform twa abantu bacha ba showcase and then they get to be judged banyole osemba wate talent etwanyole ngamba wate talent elinde twaba connect na chi studio mbali elinde bagenda ba rokie talent yabo. Okay. Mr. Solomon ngwata tebinga okorokoro sensemeria nyali bali masabe ensemeria keroka na okerkine na umwanchi muliria gokumya nga keroka ansaigange nga kyotekera na studio tomanyingo nga ngaituko kubwateria ye maseye mwemambia bona igakorwa mbiyamano inche wamenyeto mucho Georgia Savannah Georgia naona abagingo korobo elasiane yobo army. I was in the US Army for emyake kominemo ekana wete school ya nea high school nanyote green card ngacha America alafu abu immediately ngajoin neke egekundi kya US Army ebunanya aliko kwabagi kwalega sina baragwa se myaka kominemo abo nande kanora na umyete biru kana lojero chindaga igoro gutumia parachute abali bakoro kunga paratroopers rende kanyora egente konga medical retirement bono na bonkora monane ne bono nimbate chinga kichiabene chogo cha gukora talent search ense itu ya Kenya. Okay. Aha nagogo tumanyanga ngikyaga toka lengereri asensemo yabasaye abasaye baito anene bagwate talenti nande ndo chiroche buna twakinira gocha nande buna bono twachirolire engake matukaya iga yabere chiko bachinyinge muno ekyagara banyorire chance buna bono mitandao mbali Facebook we TikTok YouTube nabo koranga abantu baito bagwate talanta mbali ao
obono okuganikwano okwarenge nga abantu baito banyale kwa talent yabo enyale ko bambuka inonye ngoja ngombo bayiga mache ngombo kiagara narole chikabira chinyinge buna bono chikabira cyaba nandi na bakonyara kwa bagocha kominyoka gaiga esa oliye talent ingobono talent na bego koira tampe nande buna nchomo nyine ekero na igete gaiga America namanye tugosena wa talent paka nkacha ko join US Army nkacha konyora nga kai na bonko mnyaka chimbere chinyinga kabisa paka nkaigera paka ngaswa team yale ko mnyaka chimaili komi korukunga US Army 10 mile paka nge komenga ai ndoje no mnyaka nalengera kini ekronko ligere mai go bolinko yo bonke chiskuru la tua sama gocha gocha na bo Onya kwa iwete gento kiale kwa enamba yale koni wabana bale ko yanda talent baka nonye kisumu bawe ka kisumu enamba yao ni wa bono amma ngana alia na gutaite ko reta bana bali bono abwa talent to bae platform kegima baro ke talent yabo nande talent yabo to basire bakoni. Okay, ekarukolirira nga abaiboli mbaro rekera tugukinya abana baito ndurigo chitwamanya obuya bwebiye abana baiga bagwate kerkende nkyora semi omoibori obuya bwe talent ekiga ngokonya chire abana nonye gusaba science meriyo kwagenderera okomanya omoibori ngo mwana neke ukuru asinya sai ne talent neke ukuru asinya sai Nyasaye okoiro mwana oyo nando okwegenire nga nomokinye nande nomosire abo muntu omonenere tenenere goikatorigere lyo boroso kurwase bibiria nga chitalent Nyasaye okorwa nande chitalent echi Nyasaye garure linde litokonye nonye okwerigeria ebitokia igo omoigorio yontegerete koranche omwana nyakawate talent mosira kabisa kegima nande igotinda tebanga tiga masomo omwana bakogendera gosoma ekyagera talent talent is just 20%. Omwana we kasoma yora masomo nonyene besanga kyawo chikobalekera kirakirwa kanu ne talent nonyene okukwana nabantu ngakyawo chikokwana nabantu netabwatie masomo andi nono kwambaka gocha ngombo baiga goikanera twara masakaragete aye akomotambo kitali talent yoka nonyene skuru noro chitwa some tubuchi discipline chitobwate igo eskuru abana basome nonye bagwate talent asibira kinande bada some skuru ekyagara I believe on basic education bakagoika form 4 at least nabokonya nonye nobongo bwaye bwabere machua nonye nekero bwate talent ne noroche ngo iketa ke otali chiko yagusi togo tala chiko yagusi onye tobwati kebande wono akyo tala ibuno mwana ne talent wono igo oikatorigere lebinte biganga oikabi tobirigere chinse amachonsi omwana oikasome na no moigoli nere oikasiro mwana ye talent. Ekero korigeria Mr. Solomon giga sorgo ngorwa gusim tobeto para mayonzeni kibago tara sichinsemo na boigo identify chi talent kakire na bokora tumanyanga mayensemo ya mayonzeni ka project kichiri obangi tegega sorgo ngorwa gusia so bikirania na boigo gosira abasai ninkendrete ko ira emelinse mono nande ontagete eventually intagete ko igore gento gronga myogenic talent academy tete ko igore academy ye talent ewa asabana baranyole gosbole talinga ogo chali tukeli mona go kole talent ke sibuneli na korabo ufanisi mutenyo lyoga toeta lakini anene kono kwana ande nabagambi baito bagusi tobwatrane tobe kobisi nande tobeke neskuru abana baito bae gokerege ntonye nebi tabibe korro uya kabisa nyena makanabe ko onyene
n'eki keyboard kibeko ebintu byombo biri bigane ibisira abantu baito baroke talent yabo eikirane kabisa ebintu byonse na bintagete kubeka agabo seito gusi ekero kuri area gati abali babete bago showcase chi talent cyabo kerekende nabo gotomanya gose nabo kumanya umanchi muri area nga mbuya kibabere bakwenyorera asokoro kibiye gwa byabo wetera mayogenika bali banyorete ko babagocha litkolirya mbali bagwete bali bachorete na ma judges ntobwa tomoro bali bokoira na gabo toche ko bakorere ntoko krokinga workshop after twa nande igo manyanga umwanje mutagarari igo tokwanda county chonsi pichia Kenya echichira 47 igo bono twa chakirete Mombasa togacha Nakuru ntwarenge gusi moisonde gantu abakaka mega bono ekero twachire abo otokoira nande nairachi expert chiria chiane baenda bono ntwanda Mombasa tugakore workshop yeli tukoligima bali banyorete bago chorwa osbago twaro bobui ba interact n'enchi charge na incho monyena Mayogenic himself na batebye vision one on one nande na segeta kabisa banyare go soma oyo bwate chinguru chogo soma agende college ara soma nande ekyagere talent taliero yoka nabo konyora naye bo twale gasyo gukora public and talent nande boigo inko batebyande babwati ibintu byabo bono konyora mwana nabakurte school lakini certificate ya etanya kuya ekyagaro tinate ko mokonya mwana tabwati kebande ekyaro jinga kebande ngabasteyo mwana tabwati birth certificate ekyagaro bayiboli baye mbambo bwateti mwana tabwati passport mwana ekyara matenga etago taro jizi kolinde mwana tabwati no driver license yoko gandi gari ekyagaro jinga taisa nyura gandi gari ebinte byonsi asama tukaya lero sasa makaya lero nonyini numura moregabu nimba ni karechi ebinte bitano nakwana onyola no bibere tomobuke kyagere bina bire arense etagete otware elindo be more successful ekero kuri ere Mr. Solomon mete twabetu kokwanira chi talent asense moya wose ekirenga kya Mayogenic aina ya talent kechiga egosira ne chi talent chonsi gose nensemeri yokumenyokana obatera nchire chichiga asebono iga atorengete chi talent chiri una bono yo minto matagali uranyale kogenda ase platform ogebe kire iga ase osene room osene net theater chi talent una bono cha stand up comedy ngakibona mugojero keke gusi chikosa chokwegya una bono matera ama shairi haya chi poem nande nonyina gotenga abantu bali baratenge baka ebuse imoke ine talent abantu bali baranyole bakora acrobatic kitoko yoke kusigose acrobat eri agino banchi muri naye maide igo lakini gochia moto ntochikogaleya ekereti muyane abeire nene ntochikogaleya toirane nonyina saba ake mupira nande nonyina so abaminyoki na barubuntu toirano nande igolende tokasene kwena gokina ekyagara company yetu achaka umutinyo gatatu nonyembo no twakorera umukisana ochakira umutinyo gatatu oroje twanale ko batoko genda county nye nande koirora nande gokora workshop una bono twakore workshop Mombasa nande tugakore workshop ende Nakuru bono next thing usitoroji toje tubakorera abana bali workshop tobate bibono nande mbaligeri wose bintu bina batebeti baligi babirigiye ekyagera ekero turachaka gutravel guchinse makesiko yo oyo wate talent yako chikote bango benche timbu ati umanyite nonyene part certificate bono yo wate otigaira maega nande ntotage tionda atigaira maega okay
aha ekero korereria nga asense meyiga yogosira abasae timetigo senga abaraimba roroko abere gukubwaterana na barabo kwenekia nga abasae nguska bali uchasekerengo kende boy go liswali neligia ande buna bonoroche mayo jene kinenga niere igo abarai mpaka sane kona ko yemanya lakini nende umurai uno mwamsi Sofia na beta ga ko umo ga ko muswa sana era una nyote information ya myogenic na ba beta ga ko muswa sana na ande na ba atendeti show ya ito ya bosongo na anda ga chane CMC yani isano igo ntua chide toka twale karansero toka rawija tobe kyobisi ya bosongo ase abana baliga bara basegocha banyora information yere bwango nande buno bono ntwabwate Verified Legend Awards where myogenic ya partner na Grandpa Records tokangara kwa ebiyewa wose amaua aba legends buno bono Moske Fred Ombach Machokia mwale ngoya mo asibali twate chisawadi kudwabu ntwani walate goto kwana nabasike buna bono Ezekiel Mutua nangi ni baitetia service yaye ninchengende tukwane rigo ya magana ye talent kyara no manyitenga na yaro tenerete SMA. Okay ekero korereria Matthew sena ko na chana bakogendera ya toranaja igo ase abarai nande nona ikeira aburakini no moske William Ruto nindengara como umera elinde mo ndolengo ngakitora watrane eselingane ile kara nonye no nyeroka yaye na bere laikiriko twara interest aso ase program ne yekyagara namulikere email nande nindengara tinga naye nyole asobisi aya anyingira nilia machi. Okay. Kegera kwa bere kugotamka gotia senseme yo maraibense torera samatuka mangi maraibense ya Kenya Dr. William Ruto obere ka gotwara emirobiri ya sensemo ya basai rana eno gwatekerenga iliki ya sensemo ya basai kerende kero murabe moko umerana nchira kiechi ya yoroche serikali yiga ya Kenya ebwenete gusira basai abaiga enjire nene na ndeliswa neligia enjire nene yo gusira musai no koma obokomba gochira mugondo onye musai kabwate talent mo ligererie talent yabwate mo obokombe kulingana ne talent yaye onye no mwana wate talent yo gotera igotoko mo ire studio tomo coach tomo ya record yo no gotera na tomo ne video aro saliwe video ngiya no gotero kudi ya wujugo so kitoko kore marketing ngiya nande toko etoto ko release toko sugume engineer aba bamato no bako yesuguma elindo mwana nera byoke era byokire nande rende nera nyagago twara discipline ngiya ekyagara banyoro mu kabate talent akin discipline takoltiki tabwati ibona yachi yabe nkomwa kirakini kerenge kenene no komo bokomba gochera mugondo ni talent ya nere yo to komurigelinga chinjira chance pitora nyale gukora umwana oyo anyolenga obeire successful as talent yayo nande komenta nayo liswali likwa boli mayaga na nimbwate the program nere gochakaba New York igo talent na kwana no murai kosoko ko president wase CEO ye meroberi yo ntobwana to merana nere New York next week nere nabangete buna bono na musabama bagabere angama bagabere na nchi abana ba myogenic bache o participate in New York igolente ninkasene ko igora chi network na ko sabanya sa nera to bangai ngwai gorbono anda te golde enchera elinda abana baitu bakonye ke lakini ntongo saba abana baitu batige bebe kale urwase utumia amalyogo use amalyogo
yogotindia gose ebinyuga byogotindia nande berende kiagara nona maboira aliskoga na mange. Okay, kwa vile kwa kwanera igoro y'ubutweki bw'amarigo y'ubutinda kuri ntugo cyatura senseme yekegeranye project nero kwa bwate. Akonde Mr. Solomon, apart from amabagayo abere kwa vile kwa kwanera senseme ya New York na boko semi mwanchi muri radio risko galinga omwana bosomo sauri Kenya agaiga nabeka gutumika etalanta ya yoseke wokiaye abeka konyora amabaga asichinse chirichisko asekirenga yo kwa genderera. Ekina kekerenge kanana tobwate bunanje myogenic kyagara ekerubate talent gera koirane nemono lakini igotinda tebanga masomo beke kando nabo ko twara masoma aigete form 4 ko wata masoma aigete form 4 aigono ore buja nando tware talent yawo nando oye parero moki kabisa unabono omosayo naro goterang kinkie ose omogusine nkoba omosayo no yubono rote ekebune ekyo nkebenge mutambo kigoja maje ngumbuwa yoba oika kimotambo ke bono mosayo nabono yogoteranga ekimbe bacyanyalire akikimbe bacyanyalire gose ntwarwara oyogoro kumige champ mige champ bona bonto kwa naye gano ale ga America ne talent yaye lakini onyenjo joni okoro kumestonga yangen tururu talent yaye no emo begete no doje no ala America igo biperingo kwa na mbiri binto biko ngana ne ndoto monto chikolenga ringa webana ndota kwa na yawe ana mangana ko teba na rolide nande aranyale kane kyagara mna bono aba gusiba ra America gaba bange ko baba gusiba ari gusiba igo bono a platform erega iga a demand ya entertainment erega iga una bono mumuro yo goteranga kenke ga kwalira abandi tokolera encaranga n'amasomo aho kolya oyibone talent no moira ndo sinabe ngota motegera igabono ntobese kwengaina ngabosenga karokende ngo kale kolya mangana ne kale ko rusia se internet ayana mangana ale real you know talent lakini gurukana ya masomo ndio oikaga naye muntu nago kwani aha itobwa gakorama okay asense moya go Mr. Solomon ngo singo sponsore bari babere bagutumika chi talent cyabubya umate o sponsor noyo o sponsor muntu wate talent to sponsor muntu kagete ngana wate talent Ogo sponsor monto manyetino yoga oyo noveke investment ya gorro ne mokonye nande tali talent yoka mwanjo motagaro omwana oyo nere oikatu ale amasikani oikatu ale discipline elinde nanda manya kyagwa associate n'abantu bakonoro mwana wate talent lakini kirenga kyo motabito mirane tukwane konyora tindete nande umategero mondatinde tutabwati maskani bono chaga ukorama wakumira bono yo cyoko mokoya nande kuna liribono kwa yete ila zabantu umwana no cyo mokoya lakini umwana okitabiti abere kirikimbe bono abantu nande baja batanga ya muntu tale okwanya umwana oli gamo ngayimeka igo umwancho motagari tote bya abana baito ba talent gose no nyamba bali batakwa talent yaki okoba otali gotumia ebinte biga byogotindi negento kyamana nande no bitumia bona tali mabe aba konyura bo barababe muntu nabo konyu baada ya kazi unabona kerokende ngora rande chisho chinyinge ngoja ga bukenyo konyoro mwana musikia aibekire sega ali nganko chale ko perform Nidia ko rubeita iga ruete ita kwanza ganyolide nande ga tindete pakka odus schedule o magara ali asa ko rukunga ngatuwa ko kanga backstage oya kuomba no aba iga bali ba cha mutu abata nga
uri target ikiara mbata como se lieta bata ya ruara target lakini no wale maiga lakini no wale backstage igole ndiga ki tose mia abantu baito to turgerera mutwe nande to chimoto kabisa tutwara magandira toleta magandira gusi. Okay. Ngoba kogose mia kaliba bwate chitalanta baira na baratwara chisemi nkeibo kirkinda sensemo yago Mr. Solomon nonyare ko bakogosira omusa uli orokiringa na bwate ke gwasigetera kini oraira ni reskuru gali otebrenga tigara somara menta masomo makeigo mwana tayo bwana to mwana tayo bwana to tukumaega nande umwana onyakabwate talent chibesa chiresiko gaiga chire chinyinge mono wetani nona abantu bagwento gotekere kwande school umwana gwate talent nando gwato bolemerwe nabo myogenic tokotumia platform yaito toligia abantu mbalimbali buna bona abantu kurumumpo gaigamba gwato moyo konya sana igo umwana gwate talent nando gwato bolemerwe kwande school nabo tokolia ira tomosomi umwana oyo nere mambia chigwe konya. Nkoba ko kwandira igoro y'ubutumeki bwa Mariyogo y'ubutinda ntorose project nero roko bwate ya addiction and recovery kurayi kwanera ngo a project ya addiction and recovery igonaye discovered gose igonaye toilette sekerenga rikyane kyagara bunando musanko no kukina igara bondo che babo alisyo sababu bagotera matera mansu kabisa wa pantu bakatera matera kabisa amaya kabisa mansu nando umwana musiki naro ukorokonga jimwat bagotera osekero kendere taimo gusi lakini nabantu baminto bamanyete mono kabisa ikyagara matera yana alibuna kumbe ni anda 18 nande ngole nanda terete nga story kitu kidogo nande buna bono na soga tyo gotera konde okorokonga bazu ogotero kuya kabisa wo kwanira igore yama buna Kenya ya chandikiri igore ya yechi buna bono magoliye bintabeira manene mono igo gotero kuno gotero kuya sana bono bichi bulyana olyalenge komoleto musanyo yiga ekyagara ekarona arengo mokana ariko motagara nande na mwanjite kabisa lakini amatuka gacyakaba amanga tali gosoke gotera kabe kebo lisana kigosikia moberete ekarongo chikoliro mutandao konyoranga kegi maiga bagacheta akatswa samaryogo agaswa se binyugo byo gotindo baka agaraba gagosira kurwase industry y'umuziki ina bete nko moligia nande nkamonyora ekanamonyora tukagambanere tukaibwana agachaka ko ligia koirana tukaragenda kora moira se bintu ngomeri app center naba betera konyaram treatment nande yokuru mako 2017 iwo chimakabono noale part of my organic team ne role jazz nande bono ne role chogo kwana nona amanga ya addiction and recovery kyagera ro munyarugwe oete irororire buna ebinte bya salete kinga kya ben byo koro musiki asama tukamanga onye no yo minto umwana musiki okoro ku derate lagira ibunda na tebete hakya maru akoreke maru angambe izo mambe koboka ngo chikonya maru nonye no wesi bitindi wesi bya nonye no bokoti ngaligochia nonye matanga sa kale tindi gochie kyagara ntindete nande no ibagati ni kwa kwane kyagara ntindete igo nko amaru nebin na maryoga nko iranyaro mwana musiki gose omuntu gwate talent terokendo amoira ni maiga sana igo nonye nabana baitu bari school buna incheko nalenga school abaisha nabaga teberenga ya wa Kenya sole esabu na lyoko je kubuja abo bachungusa buna ko bachungusa bona iga nabo tabana sibeje gaje karongo chanka gabo
igo amaryogo n'ebinyobwa by'amabyo gutindi nande musayo mukutara konyo bongo umanya ngakyo we control gakikorara tigora konyo nono bongo ura koro none mwanya baga sibire busa baga bigo kwa karire bana bakemba gaikiranga abo abaga kabari kona bakonyo bongo nande bamate chinsa bakonye kenye jenga Kita chavo vale coño evento que digo coño la ule mugondo baiteire bigelbono baba tana ba kawamento ndabone nyonge libocha tigato na ko na de babe ka gose ne gesa gose ne ki bana bottagarra bai unga yense ya ikire okay kero kurigereria korengana nayo na kwarorire gose ko korengana nayo na bari kwabere go kumera na baro babere bagotumika ebinyogo bigotinda kare kende ngige koirera abasaye gotumika ebinyogo ebiga anene buna bono dendo bole meru buna bono bole chinse mawa no tari chawo sichoka abakonya bakendo umwana oyo tabwati bole ndibuya kukorwa saba ibolinka lakini rende kwanyara umwana oyo twaliro bole meru kurunse kwanyara umwana oyo osoire kisabo chimbe nande onyora nga community nero nebwate influence lakini buna bono nje seito buna to akina igana roje ngumugambi ole ngoro kuruko osiori umusiori akonyole ngo ikaransa para burio koko tabwati gento gokora igale gokoira rojo ko batisa gokoira ni school igaba gambi barito batware ubugambi bole strong bawaterana n'abayiboli n'abari mu bayito n'abarubwate erodi nene sana komanyango umwana oyo onye touch the school matukabere ngikeita nyagitaja kararwale tegose gatindete igo abari mu n'abayiboli n'umugambi abantu abo bawanda gutwara okugambere kemo erinde bakonya abana bayito barukipara bagende school n'abasaye bari batabwati emeremo gento keyo gekora umwa mondo tabwati emeremera bune menge no kwa bose town ya itoga bune emeremo no go chako abusa chobisi agwe meremo teri bachora oyo go chore emeremo igo una incheto na corte skuru na ona tianga seti karo ke kya na matenga at the end of the day ko ngere besa igo mere moteyo ra debe nga mere moteyo emere monero menge no womonya biasara na boko no nenderama ko bwato buto ikrasa no o kubo kama bi krasa bikoli gimanendera mera ndete chikaya bayurabu gose metaba bayurabu aya ndera menyine masosa bunari gusiyabu amanga ire chiro onya nayo golesa kunyiwe sibiye yako muamatiti tinga bono tubwatimera mu bono ne buso chiko itemeseka nonye no muntu chakwemera mo ya chakorora no kunde teigo urani o iso kwandere me yo kwira kwoni naye gwesi byora bena onega sina bo montara aki muntu aki anajituma umuntu ndoje moyo nonye mugondo kwana bakondemera dali mu owe bukerete buneke bwe owe karaste para ngabono tura ngabono mere muntu bwati atokora igaba gambi bakole basiya nene abantu bali aito parali baba rusioro nonye ayo nale gutwara chikuru abantu abo nabo bakuba bwataba omukono recast the whole day ale tunonen troka gose bosonga bwa we kyabusa buse tukoli gimamanya ko anda igaba sai babwenda tabe tumike gima tari yo ikaransa isikombate mbata meranga mirimo teyo aya ke mermero nero ro ke so to man ne ri abantu baminto no baro bawota banga merimo mute no no gosibie gali ne merimo merimo menke korancha bantu bali pisi ogochigo ole pisi bako kumyanga ekeke kagonyete ekeke kuganyete igo egetekenene abantu bali bawata merimo teyo ogonda atebe tigabasabenya saba igora maiso baro merimo
Kaya meremo gere no ni guys bakalast. Okay, ndetora bwatiraga buturasa somutimo kamukega tokoira na ntobe togosanga naye amange. Mbona sana mwanchi umuriyeri abigeta seni kyandizi TV ni ogenda tagosanga na inte imiyomoro bilibwensa kyabona mambya astogenda tagosanga no CEO kura sensemeri ya Myogenic Mr. Solomon Omboto oyogo chirana oboto chire yamase yamakuru sensemeri ya Georgia ogenda tayakurugo sigeta chinchira cyabasai baboneta ko egenderia nabo igogosira ebiyebwa akondo mwanchi umuriyeri Yatosa asumuti mukomoke igoto skato nyigera kwera traseke keke kerobosyo elinde tobeto busanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, miezezeta, vile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibice cingiya cinsera ejo abancu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egosoke amariyo y'amakironoko nagaiga nwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asiba kwa tuti kamera chingia ejo chigosoke chibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengia asene sangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine tiekerero chubumanyi bwaigoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House.
asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomotiokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 noria otageta obokoreri meyo mochio Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonko na bale amaliogo asaba sacha bali ya chinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange babwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batalerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, Gose, Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kia mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol Irongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwanchi mulgeria bigeta seni Ndizi TV na ndego kwaligania sentunda yomwelio chinga kitaganta gusanga imeyomoro beli wensakia bono mambia astaganta gusanga no mugenito korwa Sensemeri ya Georgia omo CEO Sensemeri ya Myogenic Solomon Yombocho oyo gendeta gotosemia amange gwetera chinchira turabeto gosira abasani abaiko ogotumeki bwebiegwa asekerenga yoko egendelia mbemano sana sibali mugendeta kobwatia omorobelio gwetera Sensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital ekerondo chenga yule mmoja katapanga good morning to my dad Joseph Torori akiwa pale St. Andrew Kahawa, watoto wangu Stacy Bosibori na Wego Angel Gloria, bila kusahau my cousin Milton Moseti from Omugonjero, waambia wakuwe na siku njema. Eric Osoro awatemano wao gende tokubwati umorobeli korwa Keumburi Charo. Amos Martin watching live from Saudi Arabia. Evangelist Sablini Glorious awatemanga good morning. Hekarondo chema angi job agatanga good work Myogenic CEO in supporting talent. Through your support, we believe youths will be able to shun drugs and substance abuse. Kerawai gondo chenga Sensemeri ya Geoffrey Ogu kwa watebanga noari meyomorobili korwa Sensemeri ya Nyandoche ibere. Waigo Guinness Boya watebanga watching live from Ramasha. Atanga oyino moisia enjome mbia mana sana sori mogendete kulika ujumbe cheno na bego kubwatia omorobeli wensa kia abono mambia Victor Omondo atebanga kurwa Nairobi West tanya komonchabu ikagali hoteli ya Buga anoale ime yomorobeli wensa kia abono mambia koleni mwanchimuli hidia yatoira na maseyamo tobe togo sanga no mugeni ito korende Solomon nabogo tomanyanga ankubwatera nore na entertainment industries na boigo Sensemeri ya huge influencers.
niswali ile orali beka buyatindi weti. Okay, nkobwatera nore asense meyega ya myogenic antubwate ase entertainment industry ekiga antubwate abantu bali babeira ababo kegima ase ogwesira kitalanta akerkende no bwatemero beliyo kubwaterana na barabo. Boigo bono na poigole bya bemona se nambe kongerania. Bono ase myogenic intubwate almost tokorokunga muzazi William Tuba. Okay. Kurwa sense mo yege seseni ya Radio Citizen. Uyo konyara kabaga gotwale gepindige korokunga mambo mseto. Keko wage kabakira lintuko. Muzazi William Tuba is nare no are part of myogenic. Actually nare patron ya myogenic. Igo na ba vegeto akobeko kwa once peer as ogosira talent ya myogenic search na ande boigo ntobwate buna bono muronde okorokunga Dr. Babu bose okorokumwami kolenge se chinsa machacha chilusho kose boigo na ando gotoka sege pindiye karo nastoto boigo ntobwate abana musiki buna oyina ate bajimwat na nde ntobwate oyonde nero kolunga pilipili amo na bande buna bono e comedy kolunga oyonga nero smart joker igo ningwate na nde umosikondo kolunga refiga nero lenge in charge of ya Grandpa Record asi bali bamunate Grandpa Record na bali abanusiki bana babo DNA bali banatera tamataro na banchuka nero lenge producer yabo igo ndugwaterete n'abantu abange abanena sikinsemo ya Kenya na nde tugasane kurangalia abange buna bono nakwana nga umusike Dr. Ezekiel Mutua ntwakwana nerero nande nabalengera linga nerbuya ekerengera kimbwate to ende obisiaye to ikaranse toke lingoli tolenga kitora sugume talent sache kuchimoto. Okay. Ekero kuri rega soro gongorwa gusikero kenda basaye babere bawe soke bena subutumeki webiye wabyabo ekero kolenga ni chikaunche chiga mwabere mu gotalera. Usibo igone bwate a competition yere igoromono nande usine bwate talent chinyinge sana lakini again tonta the word pocket ase umwana mugusi umate ewevu nere agite abantu musiki bagachaka goso byago semya umusiki ase eruga yito yeke busi lakini umwana musiki naye tema koratero uburukani obekeke busime nando burukani nege songo nando burukani nege Swahili na yora ni krisi ngendo ko kuna views chao ose entertainment population yabo enyara kabugo konyegarei kuna bono toro example umuntu gotereke busi abantu baramutegerera abange mono nabo gusi nande ose undora mutegerero iwe tenge pandi yembuye kombugera lakini taiwe tinkia gotera lakini mbuye kombugera kuna bono to akina to gotegerera chiringara oko iwa meringale na bere wansa lakini to iwe tinkia gotera lakini onyo mwana oyibana nyale gotere Swahili oini krisi le population ya yelo no nyetere kubenza mu ya Kenya yoka oyeire East Africa ne chinse mo chinden chigo kwana ose chiko nyara ko weru bayege Swahili lakini kobono atere ege songo igo uikerere e population ya sengima igo mtobwana to twaro wasemi buno bunga mtoba isago tere ke busigyoka lakini mono ande nande wegere gotera lakini ata banga kogende skuru nabokora abakwenye sana ekyagera umwana oyo nali arachamanya none chirugechi anyara amafundisho nande none talent ye anyara amafundisho ye talent skuru metengo ko ere ndego exposure ne wata mafundisho lakini
umwana orocho ole class nano ino umwana moke utanyale kwa nyala mafundisho kuri ase street ekiagara number 1 oyuna role more likely kuba prone to risk yo kutumia madawa ya kulevya ekiagara bongo bwa bado no bokebole. Okay. Kwane rango bwa matebu abo gati yabo no murayigwense na ndemero birikeri mo bwate asama tukabosiga. Obwamate bwana wicha somurayigwense nimbate abasani gose abafani bane bali bagokora egasi ya nene no munene bwense ange mono no nyino bisi yaye nali ngororo chinga kicheri ribona bomekera lenge deputy president nali ngobisi yaye mara gose nkabiriga nyande nimbwate ekerengere ligyoko bendo bisi yaye monane ne tukwane buna bono nimenyete na babwate program yoko nali interested sana ko ira abana isiko lakini mo especially injogo ntage tukwane igoro yoko ira abana isiko isa wetra ase talent chabo ikiagara talent nere bwate chinguru sana buna bono umancho mutagarari umupira oyokoro kwa World Cup 2026 nocho toke oko weko baiga chinsema chama chingombo baiga essence ya America for probably ira chebe engakia ya kabere ase World Cup kwa kobekwa ase ensema ya America iko ntoga saina ko igo bolingoli ngakyo mwana bo mugusi nere ara abo macholio wowo chako no nyino wo chako participate no nyino ko ligeria ose ogo tuta to tema ko liginjira chile chonsio mugusi nera byoke. Okay. Tutabinga kirenga kiabo asama tukabosyo ende gusira abasai ko rwasoro ngorwa busim. Chi project inchiro roba bankere tekero kende. Chi project imbangete mono ne chocho connection abasai baito baligiriye gento krokunge kebande nande baligiriye birth certificate nande baligiriye driver license nande baligiriye ne passport ande baligiri nama sakarabo ya form 4 onde bwensi oranyola nga bintebyo nabwate obole merugo sobo kongo binyora nabo akoligia obviously yaito biogenic nabo toligimo especially nabono balina bajete mbabwate contacts yaito chobisi igon to gasane ko basira onye no ko baroseli bintebyo ko bakonya ko sebintebyo babinyora so bwanko nande ko bwa mono chi workshop ko chako bakwanira ko baletera abasani bali baitire batwalire osirba bende successful bena bono onto akwana n'abasani bena baba babuji no montore very willing go konya abasani aba ke bago kinabono digo ko balinki naba abasani aba banene bose babeire ba chiren kuma na baro babasenie na ndekero kende toigore academy elina batebe talent academy elinde banyole amafundisho moja kwa moja nande tobaligelie amabaga chinse amono nyine chitsiko bagende bachigo kole performance yoro elinde banyole better returns. Okay. Kero kende mirobiri kyo bwate asa abaiga kwa bere go konyora gwetira myogenic show abaiga babere bakworokya ebyebo byabo mirobiri kyo bwate nabarabo. Emero birimbwate nabyo noko baikaransia nako babeka hamo banyale ko bago chamo nande babwatrane ondo bwate talent ibwate ose kumachiko bona bona turate omwana naro oranyale ko bugigita tubanyole no yokotera tubabekamo batere bairo studio ba record yokotera otero kutokobeke mbeime nonyene ibona bono inu ndisi TV nima tengo support more talent umwana buno yu nabokonya twamanyore riba bano nyina se ke teseni keino
amogotera kwaye kora chieswororo no nyine interview achale ntororo onyene Nairobi chi television mbali tomokode ntegoro kunge media tour elinde anyale kubyoka kwa beri ko gukwanira igoro yo kubwatirana n'abarayibande ko rwasense ya Kenya kerekende ntima itimero birikyo gwata sorogongo rwa usimbara ikibali urengete ko bwatirana n'abarabo elinde gusira abasayina bago gusire byewa bono twaligete ko gamba no mosike simbarati omugabano ito Kisii County na ruti ko ligiri baga mokwanire na nchigete nganto tukwane odatiga amangana yo na taikiranete neli bagana rero ndikiranete lakini nindigetie ekeronda chengirane omotinyo gocha nindigetie muri byo morai ito simbarati tugwatirane nande nonyine musike Silvano Sesoro ntomerana nera ngomboga tugakwana igoro yo gusira talent nonyine musike echate nonyine ari ntomerana taria Nairobi tugakwana igoro ringana yo gusira talent even tonalgo sababa ngambi baito tugwatirane gente kengeli kionde gente kengeli kiane gente ke negente kyo konyo mwana ito omogusi goso omwana ito mo Kenya igo tia tokerigere ko ruchinse mecho nga gente kengeli kia ya Solomon ekenegento gyo konya omwana oito wate talent igo tugwatirane togesire nande mbuyamana sebuna inumwan letre esegete seni keno gaiga okwanera igoro yali maneli gali amayogenic talent nande nimanyite mtu agwatrana inukero kende kunakana wate esho ya nega abosongo mwanya agatako mogo chanebi ntobino byombo bino byabali mogo mokatwara chinta byumbali n'abantu balenko na inu nkole nkimwanya agatako mokoranga myogenic talent search nabo ere kene ngane bwato morobelioro byase omwana bo mugusi akekende Mr. Solomon yasemi yake 5 irobosyo ngaitoranyore myogenic emyake 5 irobosyo nkole nkinga nabo turanyore nga myogenic yabeire nganero egukwanika chinsemo chinyinge chensengima nando nyore twabwatranire twahikire bakase abantu bari bakorokunga American Got Talent search bose American Got Talent show intageteko koromoki kegima mbwatirana n'abantu bariya ingi mbanyore ko bakwayiga kabisa elinde kero mwana yakoba identified tomona cha kabisa igatomo ile paka moto ali achiko participate in America Got Talent. Okay. Nemero meliende menge bona bono the talent ne bwate amangana mange bona bono chi college cha maiga American na bochigo kwa scholarship onye ko bwate talent. Ko bonto ko no mwana bwate talent na chete school buyaga soma nda gaita na botoko mu buligeria mabaga aicha some elinde achibwe konya gochimoto. Okay. Abasaye mbali bali school gali babwate biyegwa kulinde bataraba bagweso kebene mbose mikibuli orabe gokuba. Ekerobara iwe chinkuma twatanga sirenga koja tole town yerange ose onye twabaite irabona bona twarengusi nabo bagocha asiba koigwa nonyete abanga myogenic yoka abantu na bange bakora iki talent ki ekerona yo kwewure kono yabugire tiyakobo oyo kongusamaiga naye sokye tiyagotwaro bwoba esokye genda to tiyakobe jaji ntangani yawo nganje tubwa talent genda ukandi renga tubwa talent igo ubwoba utige nande tonyolenga naye kwara wora none reti kwabeka masasi wategarama abura bono DCTV onye totegarati to komanyanga wose talent ngotangaswe kale igo tiga abantu baito bationi DCTV ekara nyegende tenga DCTV is a home of talent nande ni maete nkole tomora banta bange sana bago kwana igore talent nande nkole nkinga okubane kwana go chimotekero ndai gore academy ya nega bu chinsa machabusi nintaketo batrane elinde tokonya abantu baika
Okay, biya sana. Karungo basemye gucya asa bayibuli bali batali gusira ebyerwa biri abana babo babwate. Asa bayibuli onko baringa nelime kyaro montokoro kusauro ekero stress ya mwagete nyingo mugambiro ko kusauro ego montokoro kudauti aligetigwe agachikomo bugelyo bokano. Daudi tayo jikonyara ko bugelyo mo sike sauro goso mugambe sauro obokano onye tabwa the talent. Igo talent ne anjela ni reno onye mkoro bibiria anga talent ne re no onye ne queen ekoro Esther iga cheta ga choro no mugambi oli because ya cheta ga kwale ndo modeling modeling ne ya basika ba kope kabisa be boy ba enda batara ba be musoro kabisa nalio umontara basiko moanja moisiko na batara buya igo na westa beto abete queen wetere talent yaye igo nande musbat naro ko Teresa obwate talent yogo sona chianga wose bitamba kerokende nabasonete ebintale kwa abantu bali abataka wetere talent yaye pakekera kweta abantu mane na bali betpaka nyasaye nanda kamobokia ige talent ne talent tinkonyara ko yokwaniranye kole igo abayiboli omwana nyakabwate talent ga kikoranje mosire nande mosemya aso eskuru asome nande na intu tigatobwatrane abayiboli baito abana baito baje gotokonya wasana baro bakonyeke elinde mambi talent yabotesirira bosabuna nyasa kala gotabanga na kwate talent nyasa naja kubolinga na kwate talent ngaye talent yenga ikikwaye korete igo moyboli tiakoba getangero umwana ore nyasaje ko buwolinga talent yaona kwate ayikoire tego tosira abana baita bayiboli nabalimu nabagambi baito tosira abana baito babwate talent elinde batobyoki. Okay, biya sana. Ekegerando chenga ebiro bitu byatunyorire. Animetinga abagwatani mbaroro bali skogari bakoligereti akerkende bali no koganyanga nabo bakubabwate sia basasensemeri ya myogenic bali kinga mwabere mu koligia abana bali babwate chi Dio mwana bomo gusigo se abantu bonse bense ya Kenya. Okay, byemana sana soko ira chinga kichabo cyabene gusangana intutimete sino watengana yo mwali asomo nche mugerelia. Tengana yo mwali onelinga twege nasinya sae nande botambe to ekeye nande to sabanya saya torae nande gaki byamano kegima asoko ngaliganya se getese nikeino na goki mano nande mugendera ne talent mugwate na ninya sare musko abayibole merango na nje nita mako bagwanira na indole nga kindanya ale ngo bakonya ase talent naro de mugwate. Okay, byemana sana soko sangana inte metinga telika waida ko ira chinga kichabo cyabene bokwana no mwanchi umulira kolende atobere no mugoko bokwana ya mase yamo naye kole naye byemana sana mwanchi umulira kwa bere ko sangana inte ko twaka chagete mambi yali ngengia wekira bono igato ikiro moelia asumurubiri gabwensa kya bono mambi ne bosemera kono na kabere bukwimanya amange wetera omugeni welitko lyerera kondo mwanchi umulira abunongo ikira omoeli bumurubiriga tomera nelitkolya ankyo astra betugosanga asubwa mugenda kutubwatia asinse mochichi mitandao ansema ya Facebook ndize TV News Digital, YouTube ndize TV News, website
www.ndizitv.net iritirana Frida Kerubo magaich kamera yene kiuna chibi channel yogiri agukira sore asenchira ya bene nere nyanchama Abel baba bakugwatanere Kevin Mugambi Sultano Banye na Boygo Stanley Ondeki kwendo mwanchi muri yangu kuganirya okuliryo byemigeta senike Ndize TV obuna bwansu bomugusi. Ndize TV, ubwansu bw'omugusi.